can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpachirilo. Kardom. Ilitum Karbi Anglong pen Karbi lam kanarjan along nongnam kachethangklong comedian actor akehai Longsing Ingti alangli penang an Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon-et aphi puthot non akimi Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon alangli aphan sitame ilitum puthot thek pon-ik thalongji. Labangso lam kanarjan along kacheparjan dun abangphi lake nongnam kachethangklong Karbi lam kanarjan along kacheparjan dun thek abangphi akehaipi Monjir Phangchopi. Labangso alunjir kelun pon alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun thek nainai alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Bishnu Teron lapen ke lunsepi Aruna Ingtipi. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso lam kanarjan amen lake Dam Pale Chot. Dam pale chot pale chot pale teng ailo. Korpi abang juthudet kachingnek si lithuchet. Onghai abang ke nangkangche, nihai abang ke nangkangne. Samphri atur asonsi nangturi ring ring. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kipidun abangphu lake akehai Rajiv Kramsa. Music kipidun abangphu lake nongnam kachethangklong music kipidun theknai abangphu akehai Sam Teron, alangli ke Evergreen Studio pen. Lam kanarjan along kekan kethandun lapen ke makeup artist abangphu lake akehai Rukasen Hanse. Labangso lam kanarjan along mohor kenepdun mate director of photography lapen ke editing abangphu lake akehai Akrom Rongpi. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepikji. Labangso lam kanarjan sitame mohor kenep pon tang pon-iklo lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim sitame Athir Production YouTube channel along sitame thek pon-ik long daprangpo. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira video aphan ta share pon-ik ra lapuson thakthak avideo kaike ta kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan sitame kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme. Tangte pini avideo ke pu-an-ik velo. Kardom.